Benry Lalfakzuala kania tunchuma hian naun le naun in kop zia zom lo tur chi kron soidona mania khan artui kan ti te bong nute kan ti te voksa kan ti te kha soitowa khang kha naun le naun in kop ania naun phrase kan ti kha ania ti chuan khami kha han thual non le zoi taila a thaw me tin khami chun zom na te po kha ani thei ome artui kan ti hianin naun ve ani a ar le tui hi naun ve ani a chu tiang che chuanin sawa le tui po hi naun ve ani ta ni naun le naun a in kop hian pakhat zok hian adjective na atok thin ta ni chumi zia chu a khoi emo zok hian abulami hi avasoi fi tina ani tui kan ti top hianin a fi lova khami ti fi tur khan ar kan bela sawa kan bel tani chuan eng tui nge ti kha aron fi ta a ar tui sabatui kan di ta a noun ve ania tin noun thumal ni si adjective na thok ania wangin nounal adjective noun adjang kan ti kha ani ta ni tin arsa kan ti te voksa bongsa kan ti zong nen kha nei ang veka bong hute loi hute kel hute kan ti te kha ai nang ta veka ni like a chuan du tok ta ila ani le enge noun phrase artui kan ti te sabatui kan ti te oletui kan ti te noun phrase ani enge noun phrase noun phrase kan ti chuanin dictionary han ron ta ila noun phrase chu thumal tang rual phrase in noun asiam hi ani tiamirim Webster dictionary a chuan Cambridge hi han ron vele ta ila noun phrase chu sentence a thumal rang hlom noun anga phusa hi ani atia omzia chu puyan artui ei titaila pui hi subject halo ni ta ni chuan artui kan ti hi object kha lo ni ya chuan a ti hi pronoun kha lo ni ya ei hi verb kha lo ni ta ni ti chuan ei ti hi transitive verb ani ya artui hi om ta lo se puyan a ei ti ngut ta ila ei khan pakai na kha ani ta lo ni engi ei kha chiang ta lo sentence kim chang kha ani ta chi lo ni sawa asham ti ta ila hi chu adik thlap maya shama hi transitive verb ni to lovin intransitive verb ani to pakai na kha amamo to lo ni object kha awamamo ran to lo ti hianin adik thlap mai ni sentence kim chang kha ni hal me sawa ram kan ti chuan amaro chu transitive verb big pakai na mamo object mamo kan tiang chi ei ero hi chu pui na ei kan ti khan a fel ta tlat lo maya chu wang chuan object tu rakha artui kan ti thaya tin cho te bo kan ti thaya chuan ei ina awa pakai na hi noun an thina ni noun ani thina chumi zia chu pui artui kan ti artui kha noun ani ya thumal pahnia ni wangin noun phrase kan ti tabik ani i kha noun phrase zia chu achiang mai ome mana kan lo zia zom thin noun le noun in kop ma se zia zom lo tur lo ni zok ta te pu ha ron soi mai thayatin chumi pelama sun kan lo zia zom lo thin hrim te po kha ron soi don ani antinan pakhana chuan sangi dor ta ila sangi tile dor hi noun ve ni ta ni noun thumal ve an nia ti chuan noun thumal ve in kopa khan pakhat zok adjective na athok thina ti chuanin dor soi fia tu kha sangi kha ani ta a eng do nge tu do nge ti soi fia tu sangi ni awangin noun ni si adjective na thok ani wangin noun adjang kan ti kha ani ta ni
tin sangi dor ti te liana dor kan ti te ziri dor te po kan ti thei ani adot lia chuan mizo thingpui ti le tai la mizo ti le thingpui kan ti po hi naun thumal ve ve ani mizo naun thingpui po naun thumal amai ro chu a khoi emo zok zokin naun ve ve a khan soi fia tu adjective din hun kha an lu thina wangin eng thingpui nge tu thingpui nge ti soi fia tu kha mizo ani ta chu mizo ti hi naun ni chunga adjective na thokani awangin noun adjang nounal adjective kan ti kha ni ta vai thingpui po kan ti theia sap thingpui po kha kan ti thei ta ni chuan pathum na chuan ek in lo ti tai la ek in kan ti te zun in kan ti te ta ni hei hi in hi naun ve ve ani ya ek le zun po hi naun thomal ve ve ani ta chuta chuan in soi fia tu kha ek le zun hi ani ta noun thumal adjective na thokani awang nounal adjective kha ni le maya tin ek in le zun in soita ka chuan biak in ti hi soirem chang viawa kan han soi zoi nga hei ero hi chu biak ti ero hi chu naun thumal liu kha ni ve lova ek le zun anga naun thumal liu kha ni ve lova bia verb thumal atanga local ania amai ro chu zia hran tur ania hi po hi jiran kan ti kha ania chu in kan ti te internan bank soinan tangka in te po kan lo ti the khang zong zonga kha zia hran tur ani tin noun phrase kan ti kha ani bokani adot lia chuan pho hi a oma naun ania thilming soina om boka thilming naun soina ania ta hianin pho ti top khanin ala fia zo tok lova pho kan ti khan aron fia ta hi hin aron soi fia hi naun ni si adjective na thok naun adjang ti khani vele ta ni tin pangana chuan chotlheng kan ti te parukna chuan mai kor heng zong hi noun phrase vek an ni ya noun le noun in kop om kan ti te cho kan ti te mai kan ti te hi noun thumal adjective na thok an ni awangin noun adjang kan ti kha ani ta veka ti chuan atop bera chuan lallukhum lallukhum ti hi sap ronga chuanin crown kan ti mai thaya thumal pakhat ania thumal pakhat ania wang khan sap ronga thumal pakhat ania wang khan mizo ronga alo zi azom nguta kha a fel ber lova a chan chu lallukhum ti te lal in kan ti te khawm le ta ni lal in kan ti te poi pha le sti lo ni ya english sap ronga chuan thumal pakhat ania amai ro chu mizo tonga ero chuanin zia zom tur kha ni chi alova entirnan lal in kan lo ti thaya moya in te kan ti theita ni hei noun phrase kani hei hi akaldan akal phunga hi ain ang veka pala isani wanga lal in ti lo zia zom bi ka kha mizo tong kalphung kha ni chi alova tin lal lukhum kan ti te po liana lukhum po kan ti thaya moi lukhum zara lukhum te po kan ti theita ni kha ha noun le noun in kop an ni ya
pakhat zong adjective na thong kha ni mai chu wang chuanin sap tronga thumal pakhat ani awang khan zia zom tur bi kha ani reng lova kha ha kan hriat apoimo ka tiatin Mizo Tawng Ziah dana hianin grammar atanga uluk taka hantea ama ni mi mal ngai dan ngut mang lova khatianga dan mu mal taka hantea tling zo kha afu bera chu wang chuan hetianga sap tronga po thumal lom ti awanga Mizo Tawng thumal tura lo man veng tak kha afu ber lo ni ti kha kan sai do ni kalome